Ani khazan takuk te bukuksung. Lam suku norong no nini kok polani dasing o channel. Phaji chung tini ke nai lewa no. Subra Jisu Kristo asai mani bising tei. Bahai ke tongmung kesam no selai man nai. Tei sumsong ni kipilai bahai ke kai tuna beka berawai man nai. Omono tei nai lewa no. Sung jepro sumsogo klai sung klai man ya ngai tongbai mani. Jisu Kristo omono klai ka. Sung jepro poza ngai tongbai mani. Jisu Kristo poza nai heleng reka. Omota mani bising tei engkang ke bini teni bising tei se bebang nonggo. Sung salsa babai haksa ngai tongmani kai turbai. Tofuna Jisu Kristo ri bising tei sung tabagana o ngai man laika. Sung matangjak mani lama o tangi man ya ngai tongbai mani. Jisu Kristo o lama no klai ka. Ani khazane takuk te bukuksung. Kai tur chung no busuk se hamjak. Sung kai tur no hambai roi bo rubaya. Tamani bagai hinki bini hamjak ma kai rok ma nakar ma abo mol burum burum paiplaya. Abori bagai faidi chung tong thogai kai tur no loblai mano. Tamani bagai ke bochung no nakar ka. Bochung no hamjak ka. Bochung no kai rok ka. Sung omono tui tong tholai mano. Sung ngai mano sak tekto o jorobo. Nukung rogo koroi. Bial tekto duku kosto ngai mano. Tufano. Kai tur chung no hamjak ka. Kai tur chung no kai rok ka. Kai tur chung no nakar ka. Abo sini bagi belai kotor kok. Tambai nga ke chung bini kai rok ma hamjak ma nakar ma bai chung. Matangjak mungo sopai ka. Falani matangjak mung sini bagi kotor kok. Faidi chung falani matangjak muno na hari se kai tur no loblai mano. Te bono beka berawai tonglai mano. Kai tur chung no busuk se hamjak elam bago sawo. John chapter 3 verse 16. Tamni hinba kai tur sungsana asuk hamjak mani bagi bini songdari sajlano rohoka. Bini asa jalano poito khlainai borok bo komor yawi matangjak khlai mana teki kai tur bono rohoka. Ani khazani poito khlainai rok. Sung ageo matangjak mung tamo. Abono sung lama sudah sung saimaya tongmani. Kai tur hamjak mano sung saimaya ngai tongmai mani. Tabo kai tur hamjak mani bising tei sung poito khlai sawi manka. Tabo phano tongko baksa baksa. Kai tur no poito khlai man yaro. Aboni bagai no agini atong mung kesam no kibiwi malaya. Tabo phano kai tur ni hamjak mung no sawi man ya. Aboni bagai no kai tur ni samung rogo ongkhori malaya khanangai nai. Panda rogo suri mathai rogo ongkhori malaya. Sakni musuk mani wo kelug mani ongkhori maya. Kebangma nungmung samung hamya bai kubuljak tau phano ongkhori malaya. Joak nungui jorang wai jalai mani. Teri siganang ngai khaksa mung tei tongthong mung kari nglai mani. Aborok tamani bagai engkang ke kai tur ni hamjak mano kaham ke saimaya ni bagai engo. Aboni bagai faidi sung omo hai tongmung wansung mung rongno kibilai mano. Agini atong mung kesam no kibilai mano. Elam bago bo omono sawo. Ephesians chapter 4 verse 22 ni simi 24 jorot nai kan kachung nugnai. Aro tama sanai di pajang kuk nangnai. Agini rok tongmani atong mung kesam no kibidi. Atong mung kesam sak tongthok tei tongai komori thangna nai tongkha. Norok ni bwkhang wansuk maro katal khlai sungna nangnai. Norok borok katal ungna nangnai. A borok katal kai tur no kosor ke snamsak. Abo kathar ke kaham ke tongmung kubui tongmano phunogo. Sungoro naike srai srai a tongmung a sobab sungno komoroi thangnani bagai tlangai tongo ni sawo. A jagani yakni sabo sungno phiyoka hangkang ke Jisu Kristo phaimani bisingtei kai tur hamjak mani bisingtei bini songdari sajlano rohmani bisingtei chung aroni yogui manka. Tabuk sung borok katal ungkha sung kai tur no kosol ungkha pholao abo hai ke chung no sawo. Blai srai srai phaidi ke sung omo hai tongmung saya sugya rok no yakalai mano. Agi se sung khlaijak phano tabuk sung yakalai mano. Aboni bagai no kai tur chung no hamjak mani bagai bini sajlano rohoro khaki pili matangjak mungo phaiding honi nai. Phaidi sumsok sunani bagai se sung no kai tur bini songdari sajlano rohoro sung khaki pilai sung ajagni yakni sung kifili phaiyi sung abo hai yakalai mano. Abo hai tongmung kesam rok no. Phaidi kam sunung tung hambai o video no plan chimpai thak joranai mani bagai. Te Christmas ni chibaya pharo.